Here ku nkuru ya Cristiano Ronaldo baraye batsinda igitego kimwe cya Sadio Mane. Cristiano ntabwo yagaragaye muri uyu mukino mugaragu, ariko se koza byaya mahari byagenze gute, birimo biragenda birapfira hehe muri Arabia Saudite muri champion? Ngira ngo ikintu saga nini ni urumva champion Saudi Arabia iyo uyivuga izina ritariza imbere, ndetse ngo ku binyamakuru byose n'inkuru zivugwa byose radar ziba zigomba kwerekeza kuri Cristiano Ronaldo. Impamvu ni iyihe rero? Kuko ni izina ryagiye muri Saudi Arabia, ari izina rikomeye, ari izina riremereye rivuye ku mugabane w'Uburayi, ryavugije abantu benshi. We n'uwitwa Lionel Messi guhera mu mwaka za 2008 kurinda ugera ubwo wose uvuye ku mugabane w'Uburayi, umwe agiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, undi agiye muri Aziya muri Saudi Arabia. So ravuga ko ni izina riremereye, n'ubu ngubu riracyari izina riremereye kubera ko aracyagenda settinga uduhigo dushya, ndetse navuga ko ni brand, ni uvuga ngo Cristiano Ronaldo ntabwo byarenze kuba gusa ari umukino w'umupira w'amaguru, byagiye muri brand. Navuga ko igihugu gishobora kuba cyakoresha abantu runaka, bashobora kuba bakoresha mu rwego mu nyungu runaka. Waramubonye ajya muri White House akabonana na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bikwereka ko ari izina riremereye. Icyari kimaze iminsi kivugwa rero witwa Karim Benzema, uyu nguyu ni winner wa Ballon d'Or ya 2022 rutazamu mpuzamahanga w'Umufaransa, uko nayo gora muri 2023 nawe yaje gufata icyemezo ava muri championnat ya Espagne. Byari byatunguye abantu benshi kuko ntabwo babyumvaga, nta nubwo batizaga ko ashobora kuba asohoka muri Real Madrid kira gihe nawe akerekeza muri Saudi Arabia. Kigere yaje kwerekeza mu ikipe ya Al Ittihad ibarizwa ya Jeddah muri Saudi Arabia muri 2023. Witwa Karim Benzema ko icyo gihe bari batangiye campaign uvuga ngo muri Saudi Arabia bari batangiye campaign uvuga ngo Qatar yakiri igikombe cy'isi, natwe tugiye gushaka trikeos cyangwa se amayeri yose tubuze gukoresha kugira ngo tuzagire uruhare cyangwa se tuzagire abantu benshi tuzagera muri campaign yo kugira ngo turebe ko twakwakira igikombe cy'isi. Kuko icyo gihe batagetingaga 30, ariko n'ubu baravuga ati byanze ko kuzabona icya 34 n'uvuga ngo bari gutagetinga kuzakira igikombe cy'isi. Bavuga ngo icya mbere tugiye gukora championnat igiye gutuma itangazamakuru ry'isi zizajya rihora amaso yose ari muri Saudi Arabia. Hejuru y'ibyo tuzazana amazina y'abakinnyi tushobora kuzakoresha muri iyo campaign no kugira ngo bagende badukonete ndetse banatuvugana kugira ngo berekane ko Saudi Arabia ko ari umupira, hari ibikorwa remezo, ibintu byose byari bishoboka bishobora ko twakakira igikombe cy'isi. Ariyo mpamvu rero amazina guhera muri saison 21-22 Saudi Arabia batanye campaign uvuga ngo amakipe ashore mu kuzana amazina aremereye yo ku mugabane w'Uburayi, bakuri ku mugabane w'Uburayi bayuzane muri Saudi Arabia. Nuko rero witwa Karim Benzema nawe yagiye muri iyo umubiri y'abakinnyi bavuga ku mugabane w'Uburayi bajya muri Saudi Arabia. Karim Benzema akinnye saison ya mbere, akinnye saison ya kabiri. Akinnye saison ya kabiri ibyo bari baramwijeje, nuvuga ngo ikipe ya Al Ittihad bimwe mu byo bari baramwijeje, Karim Benzema nyuma saison ya kabiri atanya kuvuga ati ko uko naje nibyo twumvikanaga atabyenemo ndabona cyane cyane kubirebana n'iki na visibility yiwe no gucuruza izina ryiwe n'ibyo agomba kuza gukuramo. Karim Benzema aravuga ati fite umwaka wa gatatu tugomba kumvikana, tugashyira hasi ku meza tukaganira bya biri twumvikanye ku byo ngomba kuza kubona, cyane cyane uburyo isurangi icuruzwa n'uburyo ikoreshwamo mu nyungu zanyu, ariko nanjye bikangirira inyungu uko ntabwo birimo birakorwa nkuko twabyumvikanye. Karim Benzema umwaka wa gatatu atangira gusa naho abivumburo abibabwira. Karim Benzema rero yarafite umwaka wa kane usigaje amezi 6 azageza mu mpeshyi z'uno mwaka ari mu ikipe ya Al Ittihad. Karim Benzema yarebye aravuga ati ekipe ya Al Hilal ni ikipe navuga ko muri no Misiri n'ubu ngubu nayo yoboye championnat kuko iri imbere y'ikipe ya Al Nassr. Navuga ko Al Hilal no ikipe imaze imisi ihagaze neza, ikipe navuga ko urebye muri kwirebana n'isoko ry'igura n'igurisha, ikipe imaze kugeza muri miliyoni zigera muri 400 mu kugura ndetse no kubaka no kwiyubaka igura abakinnyi kugira ngo ino kipe ikomere, kuko ubu ngubu iranayoboye. Ino kipe rero yaje gutera icyumvirizo, yumva ko uwitwa Karim Benzema Jeddah hariya muri kipe ya Al Ittihad atishimye, nibwo batangiye gukora approach, banibuka banamenya ko asigaje amezi agera kuri 6. Icyo ari rero yamubwiye icya mbere yamubwiye ko igiye gukuba umushahara wiwe. Uvuga ngo ubundi yembwaga 1,900,000 irengaho hafi 2,000,000. Usize mu madolari ne 2,000,000 z'amadolari. Yego navuga mu mayero. Mu mayero ni nk'imwe na 960. So ekipe ya Al ikintu cyamera mubwiye ngo
twe turakuba kabiri tukarenzeho kubera ko bagiye kuzamuhereza miliyoni 4,400. Ndekana neza aho ni mu cyumweru. Ni mu cyumweru abantu batagira ngo miliyoni 4,400 y'amaero. Aya mafaranga bayamaze. Miliyoni 4 na miliyoni 4 ni mu magana nta musoro batanga. Izo ni miliyari zikabakaba ebyiri na ahembwa buri cyumweru. Ahembwa buri cyumweru z'amanyarwanda. Ubwo miliyari ebyiri nujya ku mwaka ni miliyoni 200 y'umushahara. Nicyo ari Hilal yamwemereye. Kandi image right ni free. Zose arazibika. Ni 100%. Urumva ikintu wabwe nicyo ngiye kuvuga. Ngo bayamaze iki? Hari miliyoni 200. Umuhuye yavuye ati ndakirinyemeze na. Urumva ruvuya. Abakungu. Oya ntibishoboka ntabwo uyu ntabwo abavuga ngo. Atinyuka akavuga ubukene. Hari revo yo kutavuga ijambo ubukene ridasohoka mu yaba muri chat yaba no mu kanwa ke bidasohoka. Na spending ntabwo ibyo ijambo ubukene ariko ni kizamo. Hashobora kuba kuvuga ngo hari ibibazo bindi n'ibiki kwa ko hari kampani ishaka kugura kubera ko hari undi turi gupezanya akajya abwira ko ntabwo hazamo ijambo ubukene. Ukuri ijambo ubukene ntabwo riba rivugwa. So urumva izo miliyoni 200 yazemerewe none icyo Samiri yaravuze icyo yavuga ngo iyo email uvuga ngo uko gucuruza isura kwiwe ku isura kwiwe uvuga ngo amafaranga azajya avamo uwitwa Karim Benzema azayafata uko yose yakabaye. Iyo navuga ko nicyo kintu navuga ko cyo kintu cyane cyane cyo gucuruza isura yiwe no kuba bamukubiye umushara kabiri ibintu byavuga ko byakuriye witwa Karim Benzema kuba yajya mu kipe ya Al Hilal. Ubwo ari nabyo nyine bita byumvikana ko ari byo byatumye ashwana na Cristiano. Urumva Cristiano Ronaldo ntabwo ino deal yashakaga uko yarabizi ko ashwana okay ibyo nabyo birimo ariko ahubwo ashwana na Riyad. Yego icyo ubundi gahunda ubundi ukuntu bimeze muri Saudi Arabia bajya kubaka bino bintu byo gukora champion ikomeye. Ibi bya binyuze muri kigega cyabo cyabo cyitwa Public Investment Fund. Kaba ari ikigega gishinzwe kureberera no champion yabo. Bafasha amakipe abiri muri buri mujyi. Ari imijyi bikomeye. Icyo ngicyo niyo gifite ikibazo na Cristiano. Yego. Mu mujyi mu murwa mukuru Riyadh harimo amakipe abiri Al Hilal na Al Nassr ya Cristiano Ronaldo. Then hakaba Jeddah nayo hari andi makipe abiri Al Ahly imwe ikinwamo na ba Riyad Mahrez ba Firmino iyo equipe yongeye gutwara Champions League Asia yigeze gutozwa na Pitso Mosemana ikura mu cyiciro cya kabiri kuko yigeze gutya igira fopa imanuka mu cyiciro cya kabiri itozwa na Pitso Mosemana agora mu cyiciro cya mbere hanyuma hakaba n'ikipe itwara Al-Ittihad ya Benzema kimwe mu bintu byatumye atangira gutekereza kuva muri Al-Ittihad kuko abana b'abastari bose bifuza gutwara shampiyona n'igihe bageraga basanze Al-Ittihad ariyo yatwaye shampiyona batangiye gutekereza ibyo kurekura ba Ngolo Kante. Benzema akavuga ati ni gute ekipe twifuza guhatana tugatwara murekura abakinnyi bakomeye bagasohoka murarekura Ngolo Kante murarekura abasore ba Nesri n'abandi biraza kugenda biti. Ikintu cyabaye ekipe ya Cristiano Ronaldo nawe yaje gukomplayininga aravuga ati twaje hano mutubwira ko muzakora fair competition buri kipe mukagenda muyigura ko ugura numwe imigabane ni imwe bose afite 75%. Abagura ni icyo kigega muzaduha fair competition niba ara iri ifite wenda ba Cancelo n'abandi barimo bakomeye ba Kalidou Koulibaly n'abanyezamu bakomeye ba Bono n'abandi ukazana n'umutoza ukomeye natwe muduha abakinnyi bakomeye yo kumuzanira ba Coman ko kumuzanira bano ba Joao Felix n'uyu mutoza George Jesus. None ko mu kwezi kwa mbere Al Hilal muyongere na Simao kuki Al Hilal muyongerera Benzema twebwe nta muntu mwaduhaye kandi abafana birirwa badutuka ngo na championnat turatwara kuko Cristiano kuva yageramo hariya usibye kuba top scorer ndetse n'igikombe kimwe cy'imikino ya gicuti bise ngo ni Kings Cup yigeze gutwara nta kindi gikombe yigeze atwara mu bikombe bikinirwa bikomeye. Abati ni gute twebwe abandi muri kubongera imbaraga twe ntibudura imbaraga niyo mpamvu Cristiano Ronaldo nibwo yaranze kujya gukina bakiraga ikipe ya Riyadh ravati mwebwe mwaratubeshye mwatwe ko muzaduha fair competition cyangwa se competition avuga ngo ingana mukatwubakira ama equipe mu buryo bungana nta gutonesha baba bavuga ko Al Hilal bayitonesha kuko Al Hilal niyo ureba ni ikomeye nirimo ugiye kureba nk'ikipe y'Igihugu Arabie Saoudite ihamagara 8 bavuye muri Al Hilal abo bita babataramu bitwa ba Dawsari bakomeye abarabu bazi gukina bamwe batsinze Argentine bikina muri Al Hilal kongeraho bano basore bano no mutaramu w'umuserbe yitwa Nde Rutahizamu umwe w'ibigango wabaye muri Fulham wazamuye Fulham atsinze ibitego 45 mu mikino 46 y'ikiciro cya kabiri ntabwo mwibuka uyu mutaramu w'umuserbe Mitrovic abo ngabo bati ni gute ekipe ikomeye gutya mukomeza kongeramo na ba Benzema n'abandi twebwe nta muntu mwatwongereye binateganyijwe ko uyu munsi George Jesus ashaka kuza kwegura
George Jesus umutoza wa Al Nassr, abitwa ba Simao Simao, ndetse n'abitwa ba Semedo n'abantu b'abapolitike Al Nassr ni nk'abapolitike kuko nibo bose ba Felix na ba Cristiano nicyo Cristiano ari karama kuki mwavutubwira ko amakipe yose muzayanganyisha kuki mwubaka ikipe imwe mukayiha imbaraga kuruta izindi zose. Murakoze cyane, dufata akaruhuko gato cyane tugaruke mu kanya twerekeza muri Afurika.